Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 21 tarík Disembar 2024, ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé leir ekkúa zolai di féler Busidongot. Rohingyar media ókkole lekér. Yíanolla koumottú bicí mon zoler. Toh, ehón koume buzédde maron baade honó goti nái. Yían koume buzér. Koum honnín, ziíne ham yíanoré attack goijjíl híine. Ziíne maramari, tolerate goríyoré, dase azad goré de héinla system yíanoré zará niki attack goijjíl, hítara buzédde añáráttu part híinla aibó. Toh ítara nize yó hoggúa part tulí sail, hoor dhoilla gorí funda mora mikká ói zagói. Kiyá? Hédun thiañ átor no táke. Hédun manúic ó zoma gorí raái no fare. E zobanor ehón asé de akser hissá maincé thiañ sára ham no goré. Hátta ke Bandorbon zai Mogol loi dol óiyoré hotábattára hoói sail. Bangladecór, Bangalor zibá sorkar uggúa giyói, dái giyói de uggúa sorkar accíl, híbar loi miliyóre Bangalor zibá ó ze Bandorbonor mazé uggúa uldha fath asé, híbar loi, ibár loi, ibár loi miliyóre tará dol óiyoré hotá hoói sail. Rohingyar laiyóre ham goríyum, en hoói dilor mazé hóoc uiththé de héndilla manúic ókkol. Koume honó tulí diyé de no, koume tuillé de no, dilor mazé hóoc uçiyóre, tará ziyánor mazé zaf mari saiyé yíanot. Tóile tará nize baze híinor uldha gorí sail, Mogor sáñt di, Mogore gorábar, koumor fóti sáñt doinna no, koumor fóti goróinna no. Mogor sáñt diyóre, Mogore goráiyóre, Mogore bec goráibo, Mogore bol dibo. Lekin koumore sáñt no dibo, koumor fóti noiyó tákibo, noiyó goríbo, koum kiyá fóti, koume kiyá ham goittó, yían ítara naraz. Aijja tará nize hoóde leir ekkúa fura di féler, har har gór hoiló de, hon tabbe ókkolor gór hoiló ya, ere, ki nam, ki nam hoiló. Ede ítarar fura di féler, ítarar gór fura di féler, sak gorí fuijjó ói giyói, e bagiye fura der en hoór. Tarár maincé fura dedde yían, tará abbar tulíyo dórer. Koumor loi gom kúalaibolla, mor kéyale endilla mikká ekkán falla. Tarár maincé fura dedde mani tará bosór thiya Mog bagire sáñt diyé. Mog bagire zeéngorí fare héngorí bosór thiya sáñt diyé. Rote bole, hotábattáraye, dase koum manúic di feçai, héngorí zeéngorí fare héngorí bosór thiya sáñt diyé, no? Aijja ítarar maincé Busidong leir ekkúa fura di féler. Yían abbar tará óde tarár website ot tulíyoré maincóre dhahár. Ibá ki ódde? Ibá ódde foicá hamar dite foicá hamai zaibo goi. Hotá buzón né? Sokka kélaile, sokkar guthi, enguri ar nize marile zenten, ar zone maribar cót anda sibi dóre bout ki. Anda sibi dóille, utattú só no uçibolla anda sibi dóre den hoó de, dóro gori niyai dóri táibo, anda sibi dóri táibo. Hoó de utattú só no uçibo ar. Manúic gán. Te iyáiyo ar zone zodi koumi ham goródde óile hítar gán uldha. Tui Mogor fóti miliyóre goródde óileyo tor gán cúza. Yar baade Moge górbar fura di féladde híyanor uore tui abbar tor website wagaira, Facebook wagairar mazé lekíyore hoódde, leer ekkuwa fura di féler, ñaár ekkuwa fura di féler. Aijjó ki buli aijjó? Aijjó ki buli deikkó? Iín óiye de Mog. Mog iín gura duniyair mazé mochúr. Iín óiye de zailla koum. Mog iín duniyair mazé magi besi tó de magi. Duniyair mazé utti Tripura, Tibbot, Assam, da Sri Lanka, Nepal, intu duri duri aniyore Satgaijjerir mazé hé tolota manúic ókkol bepar goittó aitó, mani besa kina goittó, jaáñs ókkol berito Satgaijjerir mazé. Tó Mog híine hé tolota Satgaijjerir mazé maiyafuain ókkol ani aniyore yían mazé rakító, tará ziyán gorá fore yían zulum askar goittó. Toi ó bepar goróinna aile cúndor cúndor aintó de, iín bepar kinoinna aile ítara de asé, ítarare saitó beci dicár mal, ibá óile edún, ibá óile edún, ibá óile edún, Mog híine besitó de. Iínore gura duniyair Moge no, gura duniyair insán zati zedún asé beggúne sine, sirif e 14 cótanik Rohingya iín baade. 14 cótanik Rohingya híino Rohingyar matá utte hotá hoóinna utte. 14 cótanik Rohingya híino Rohingyar matár uotte hotá hoóinna, foicá hamoinna héndilla utte. E ítara manúic hín baade. Kiyá ítara yó motolobi de étalla. Ítara yó haramkur motolobi de étalla, uitarár loi zaiyóre bijje goi. Ziín zindigi bosór maiyafuain besiyóre Satgaijjerir mazé aijja ítara eggúa koum Kualar Arkanor mazé. Mane, tó gil goi. Bangladec cóo naddi gil goi, Allaye Bangalire basaiyé. Doóñr doóñr buzurgoni din ókkol, Bangali ókkol, buzurgoni din ókkol Bangalor zobinor mazé, Bangalor zobinor mazé asé, Allaye talla basaiyé ítarare. Tóile noóile Bandorbon cóo, Satgaon cóo, gura zargói de, giyói. Óine, Yehudún dor dorar. Óine, te talla, ére añáráre kessú héndilla dui fotori, sair fotori, miyailla hodún manúic zaiyóre Mogore sáñt der. Aijja hítarar Moge, hítara zare sáñt diye, hítara zare manúic di feçaiye, ítara zar foti ham goríbolla bóliyore át milaito giyé Bandorbonot. E manúic híine abbar hítarar website wagaira, Facebook wagairar mazé lekédde, leer ekkuwa fura di féler Moge, e bagiye. Hé? Hoilam de ebbar, Bormáttu aibar cómot Haccá Bazar wa Rengut hoóde Rengut, ére Rengutor mazé beci kiyé boroir hórore, boroir asar en hoó, boroir hóro bese, kiyé háli bedam bese, ek ekzone ek ek dóilla beser. Ekzone bóle hoóde hotá beser. E hoóde zannun tar fún, zannun tar fún, zannun tar fún, zannun tar fún. En hoó. Nuno zar, fúno tar. Ekzone bóle añc uiththé. Dóri ar hoó, tiañ de. Kiyór tiañ? Hoóde tui añc sodde ki gorí moza faiyódde none. Añí hotá beci de, yíanor mazé añí hoóde hotá beci de. E Bangalor mazé ekkán endilla niyom de, fulice dórouk, DIB dórouk, VDB dórouk, ze honó kiyé dóribo dórouk, dóille mottor bele kessú diyóre ekka zagói se na. En hoóde, ken hoóde, hum bhi liya, tum bhi lo, tum bhi lo ar chhod do. Iín Pakistanottú Bangalire faraiyé diya. Foila Pakistaniye goittó de harbari baiba, Pakistanor fulic fiyadai goittó de ri, te iín Bangaliye cíkke hoóde bele kessú diyóre zagói se na. Toh kiyólla dito hoóde, uitar hotá mozin ita aiccé de, ita hoóde tui hotá yíanor moza faiyós tiañ de. Yaiyo itara ziín goré, honnín, manúic iíne, 14 cótanik manúic hoiddé manúic iíne ziín goré, híin tuáñra dekíle tekíle tuáñrattú moza lage. Ítara ki dehá de tuáñrare hoóde zannun tar fún, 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 híin tuáñrare dehá. Ítara tuáñrattú gom lage. Lekin uitara gom lage de híyanor mazé tiañ lo. Ítara ziín hotá beser, gom lage de, uá tuáñrattú de gom lager. Ítara híinor mazé faida goré. Taijja faida goré ra. Tarár maincé gór fura der de yían, tarár website-or mazé tulíyore hoódde ki, leer ekka fura di féler. Tui íbar motolob ki? Hoóde zannun tar fún, zannun tar fún. Añára manúic di feçaiyí eçé, añárar maincé Mogor foti hamó gorér, Añárar Mogor sáñt diro, to Moge aijja gór fura de din tuáñrare hoiro. Yíanor motolob ki hoóde zannot tar fun, zannot tar fun, zannot tar fun. Hotá buzón né, nuno zar, funo tar. Maro goi ebar doro gori. Buzí faijjó? Tóile añárar aijjó bana curuwat, 1942 or mazé Fatterkillat 140 sanottú aró beci, tokriban 160, 65, 70, héddur foijjonto andaz gore, 40 san foijjonto gonar fara Fatterkilla, 140 san. Te hé duggún fara híinore furat di felaiyé, báñgi felaiyé, nokcá udda no raké, mosóit udda no raké, foóir buzai no fare de. Ki no fare de? Foóir, foóir. Rohingya ókkolottú foóir beci dhoóñr dhoóñr, zaró ge foóir, tar ma mazzi, há, enten gore dilla. Ho bosórot? Bana 6 bosórot. Mane, 42 ot aiccé, 48 ot giyói. 6 bosóror mazé sáf gorí añáza felaiyé de, fara híinore. Mane, aziya tuáñra ho bosór baade zai faribá, honó hísab udda nai. Gór fura diye diye añára sinta gorór de niki, hokká. Zannot tar fun, zannot tar fun, yián bála gorí buzó. Zannot tar fun hoódde kissá yián tuáñra zanibá. Tin matá, bura manúic, wagaira wagaira lot fonosó, lot faile hítarattú gom gorí malumat goró, yián ki? Toi ot faiba. Zará White Shirt tuli dahár, hítara age Mogore manúic diye. Toi tarár manúic loi, tarár thiañ loi, tarár demak loi, hítara gorédde, ítara abar tuliyóre dahár. Yiánor motolob, ítara bizines gorédde. Hotá buzón, te tolla hoódde zannot tar fun. Aijjó bana curuwat. Aijjó bana curuwat. Iín ki ki óibo de muúntu só. Ki ki óibo de. 6 bosórot, 42 ot manúic aigiyói refugee, 48 ot abbar giyé. Uda 6 bosórot mazé musolmanor otir hom hormo no raké Fatterkilla, Mambara, Cotto, Merbung mazé. Héndilla maincé abar tuwai tuwai zaiyóre kissú no ba kissú no de maincóre. Bekkín Moge dóri felaiyé. Ar beci issá musolman haçi felaiyé. Accá, ene tura mura zaite ere, inere zaire, Tokiyot loi goi de. To mumikkar halotor mazé iín beci hótornak dahá zar. Manúic ókkol, zará niki baf, fut, wagaira wagaira, bukule ale asó, iín beci halot háraf dahá zar de, basibolla kucíc goró. Keén goille tuñí basiba de, Allare hoó, tuñí kucíc goró. Ene boi no táikko, ene boi no táikko. 10 bosóijja morot fuain udda górot mara aní faribá, tuáñra sai táko. 10 bosóijja morot fuain udda tuáñrare mari felaibó. Hotá buzón né? 10 bosóijja morot fuain udda mari felaibó. Tóile tuáñra bekkún ki ói zaibá goi? Hízara ói zaibá goi. 10 bosóijja fua udda no táile baki ar tuáñrlla sómolor hone. Bas. Entezar goró, iín beggín ói aiyér. Zodi se cúruttí lota zodi sáñt di di koumi ham, nizor ham, decór ham engori gorí gorí aitá, aijja e halot no óito. Mumikkar halot aijja to curuwat. Mumikkar halotor só tuñí ki ó diya. Beci bura óibo de yián mumikka aijja gór fura diye de. Aijja gór fura dite dinna gomai bainde hoilo de no niya. Añáráre intu aiccí tena utte abbar fargai diye, untu zaiyére Moge dóijje, Moge loi zaiyére ekzonore ek sát ek sát loi zagói, duizone fañszone zulum gore, zena gore, duizone fañszone gore, abbar ane arzon ítare ibare degai, abbar arzonore loi zagói. Hotá buzón né? Te endilla in intezar goró. Burai sáñt no dole, buraire no rukó dole, sáñt no dor, noiyó rukór. Tuáñr fiçot aiyér, intezar goró tuñí bana. Ki ki burai, hoilla hoilla burai óibo de yián. Allah taala izzotore, maiyafuaindor izzotore sómolók, Allah ye rakók, izzot basai rakók. Beci halot háraf, mumikka dekí diya. Hotá aste aste hom hoó eri di félai diya, no buzón né? Kiyá? Aste aste hotá eri di félai. Mumikkar halot ebbere bezuit. Koumiyattú bezuit. Ebbere bezuit, koumiyattú bezuit. Etolla to zene faro hene, tuñí, tuáñr 10 bosóijja fua asé de íba basaibálla kucíc goró, 18 bosóijjare tuáñtte beçaware hínore bad do. Únore tuáñra keéngorí basibá hoódde cis yián lo, Moge 10 bosóijja udda no raibó. Maiyafuain de hái félaiye, de hái félaiye, iín hoó de no foré. 10 bosóijja morotfuain dekíle de hái félaibo. Hotá buzón né? Yá dekó, óra fottí górot duizon logiyó, tinzon logiyó, en logiyó, dada. Logiyó en hoi faredde, koumor hamor mazé ezzon lagi no farer. Hodde logiyó en hoi faredde. Hodde logiyó. Samme tuáñr uddá loi zaibo goi. Entezar goró tuñí. Allah basai rakók bas. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.